Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsung inamsunga thilsoh ho abanbanin mipin ihet theina diuvin hilchetna hin bol kit u hitin. Ukhrul gamkai sunga Kuki CSO Working Committee hon jong ana kitepna sa bang uva government gihna ana bolnau, pungkah ana teppeh ho alhin tah jeh in, tua hi counter economic blockade hitalouvin total shutdown kiphon khum ding ahitai tia thuphon ana bol dungjuia chu, tuni pung 12 jingkah langa patna chu ahin panpan tauve ti ho jong hi mu ahin, Ukhrul gamkai sunga Kuki chate umna jousea koima lamlha thei talou dinga total shutdown ana pan tauve ti chu mu ahin, ihet themna diuvin hin seiu hitin. Chule Biren Singh audio tape hi tulha sung mongmong hi 30 days vulture protest bol ding ti hi tohgon ana kinei a, ana kichelha jing ahin, ahinla ni li ahung kibol jouva hi Supreme Court a kona notice kimu kit khat chu ahile, hiche Biren Singh audio tape jong hi athah beh a, court na hin pollut kit ding, achung thu sei kitna dinga jong hi, date ho ahin fix kit tauve. Biren Singh audio chungchang hi seikhomna nei kit ding ahi ti jong hi notice mu ahi kit in, kipa um lheh jengin, Pathen in tuchung beh a hi, Biren Singh audio tape, ahung leak na chungchanga Supreme Court in thutah a Kuki chate dinga thu ahin tan theina dinga jong nam miten jong hesoh kei u hitin, panla khom soh kei dingin jong avelin tepna ihung kinei uvin, hilchetna jong, phatah in hin nei kit nau hitin, ahinla tuletua igamsung inamsung boina hi ivetna hile Kuki chate hi amathah dan a hi ium tauvin. Ajeh chu eiho hin iboipi diu le tuletua igentheina pen u hi ipi jeh ham ti pa hi vetalouvin, asung langa boipi lou ding tamtah hi iboipi uva, eiho khat le khat ikidemto uva, khat le khat kiseisetna ding le khat le khat kisuhsetna ding joh a hi tohgon inei jing pa vang hi igel a hile lainat aumin, kanam mite ho, ahithei ahile hiche ho hi dalhau te. Tunia hi eiho sunga khat le khat kioimo a, khat le khat kisuhset phat ahipon, tuletua hi khat le khat kipanpi to a, khat le khat kitodop phat ahi, khat le khat kipanpi to phat ahi. Ahinla hiche ho chu hitalouvin tunia eihon inam igam gentheina hahsatna ho advantage lahna inei uva, hitia, alhahsap cheh cheh na dinga tohgon inei pau hi ngau hitin, Pathen ihounau hihen, dihtah a ikihou uva ahile, ahou dih pa vangam kai intin, ahou dihlou pa gotmona lut jeng ding ahi. Ahinla mi tahsanna chungchanga, nanga dih in keia dih poi, nanga dih poi keia dih e ti isei pa vang hi, amasa jong kasei tan, mihem khat in lhagao chunga thu kinei lou ahi. Na lhagao chu nangin nakihuidam nom a le thilpha nabol ding ahi. Nang Pathen adih in kei Pathen adih poi ti hi koimachan thu kinei lou ahi. Koimachan nang lhagao chu vangam kai mong mong ding ahi, ahiloule vangam chabi hi ti khuti ti sei ngai lou ahi. Adih adih lou pa chu eima tahsan dan ahin, thil nabol phat nai le vangam nalut ding ahin, nabol khel ahile nabol khel dungjuia chu, gotmun nalut ding ahi ti hi ikihet nauva hiche ho a kidem pou te. Ahithei ahile kanam mite ho, igam inam genthei hahsatna, tuletua inampin athohlel pen le inampin hahsatna anei ho hi, i atile isuhphat thei diu ham, i atile ipankhom uva, hiche galjona inei uva, inam mi noisena kineina ho hi, i atile idopsan thei diu ham, hiche lang joh hi focus ibol diuvin kanam mite ho amasan kahin temin ahi. Tunia Kuki CSO Working Committee hon thusoh ahin bolna ho chu gave leu chun, janhia ahin bol u ahitan, hichea amahon ana teppeh u chu ahile, tuni date 5 August 2026, 12 AM ti chu jan ahitai na, akichai tan tua hi, pung 12, pungkah 12 lang hung che kit ahitan. Hiche tobanga chu, jan hi, jana patna chu, central government hihen, state government hihen, government in Kuki CSO Working Committee ho thilthum ho hi hoitah a neivetsuipeh diu ahi. Hiche pungkah, katepna sung uva pungkah 48 sunga hi kathilthum ho neinahsahpeh louva, alolhin louva ahile chun, imacha tohgon nanei louva ahile, pungkah 48 ahung lhin jou tengle, keihon total shutdown kaphon diu ahitai tia thuphon ana bol bang uva chu, pungkah 48 hi ana kichai tan, ahinla government in imacha nahsahna aneipon, igamsung, inamsunga neh le chah kipohlut ding dan, ahilouva ahile neh le chah hung kipohlut ding ho kikham kham jeng, hiche ho jeh a hi Kuki CSO Working Committee hon phat ana teppeh ho chu, ana lolhin talou jeh chun tua hi asanga khoh jo indefinite total shutdown akikoi tai. Ahinla hiche total shutdown kikoina sunga hi electric department ho ahin, ahiloule water supply ho ahin, hiche vang kilhakang ding ahi. Aban le telecom service ho jong kilhakang ding ahi. Medical, tua, dammo veisetna jeh a, alhaile ho, hiche ho jong kilhasohpeh ding ahi. Aban le airport na che ding ho jong kilhasoh ding ahi. Aban le postal service ho jong kilhasoh ding ahi. Hiche ho tilouva hi adang se vang chu koimacha, civil gari lhai thei lou ding, ahilouva ahile apoimo tenten um jongle koima lhai thei talou ding ahi ti pa hi, hichea hi, thuphon ahin bol uvin, itiham khat a Assam Rifle, BSF, CRPF, State Police ti ho jong, itiham khat a apoimo tenten a ahung diuva ahile, anem pen a Captain Major ti hon, ahiloule OC ti hon, lekha phatecha a, ahin jih uva, ahin pehlut uva ahile, chu chu kilha ding ahin, akhuti louva ahile, lampi hi kimoh lha talou ding ahi. Phatecha a kikhah ding ahi. You block our food, we block yours, ti tobanga hi. Hitia chu thuphon ahin bol uvin, keiho neh le chah nakhah uva ahile, keihon jong nangho neh le chah kakhahpeh ding nahiuve, tia hi Kuki CSO Working Committee hon phatecha a, athuphon bang uva, akitepna bang ule, government gihna abol dungjuiuva, tua hi ahin masot jing uva, ahin molso jing u ahin, tuma bana jong, itup idoi ho, ahilouva ahile, igam inam sunga lamlhahna ho, ahung kihon thei a, ithilthum ho, government pa in, hoitah a, Kuki chate thilthum ho ahin ngailhah a, ahin peh theina dingin jong, itaonauvin heu hitin, inampi, inamsung genthei hahsatna ho hi ivetna hile, tuletua hi, inamsunga mipi dindan jong hi hahsa lheh jeng ahitan, igamsung u thinglhang ahi mana, neh le chah ikihol thei u, ineh thei u ahin, itiham khat a phai sunga ana cheng jing ho khat kihihen lang le tua hi eiho hi igen a igenthei diu, gas la kimu lou, hitia chu neh le chah jong kimu lou tobanga hi hung um ding ahin, ahinla thinglhanga ichen jeh uva chu Pathen in eilungset in tui jong free a imu uvin, mei jong free a imu uvin, hitia chu free ngen tobanga hi, thil muna gam ahi jeh a hi tuni channa hi kikhosa thei ahin, janhi chan geiya chu nasatah a hiche Ukhrul gamkai sunga student ho ahiuvin, CSO ho ahiuvin, protest na thei chana hi protest ana bol uva, kiphinna ana bol u ahin, ahinla hiche chungchanga hi imacha nahsahna ana nei talou jeh u chun, tunia pat a hi total shutdown kiphonga, lampi ho kikhahpeh a, koima lamlha thei talou ding, adehsetna Milong ho, Tangkhul ho, Kuki chate gamkai sunga lamlha thei talou dingin thuphonna akibolin, hiche total shutdown kibol hi indefinite ahitan, indefinite ti chu, aphat tep louva, government in itiham khat a Kuki chate thilthum ho anahsah tokah a chu Kuki chaten kiphinna kinei jom dinga phondohna ana kibol tai ti jong chu mu ahin, chule hichea duty posing ahiuvin, tua jong hi, masanga economic blockade bol laiya jong chu nupi ho, tahchanu hon, gari ho check uva, lampi ho tin uva hita chu pan ala u ahin, tua jong hi total shutdown akibol vanga chu akidalha hi dihlou ahi. Kingah jinga, koi tobang ham khat ahung ahile, ipi kin ham, ipi tina ham, ipi kin khohna nei ham, apoimo lou ahile, kinungsol kit na hita chu, duty kibol thotho ahin, hijeh chun hichea nute duty bol ho, tahchanu ho dinga kithopina khat bol u hite tia, Kuki Channel family in pan ana kilah dungjuiyin tuni chan geiya kiche jompi in ni thum ham khat bou hi vat ahitan, hijeh chun tuni chan geiya pan la nailou ho, ka nam mite ho, kigel thah u hitin, amuna iga pan thei ta hi uva hijongle tunia nang jong na in a na umna a phatetah a igam inam a dinga pan nalah thei ahi. Hiche pan nalah theina sun chu, sum le pai a kithopi a, tuni tahchanu genthei hahsatna don talouva igam inam a dinga pan alah thei chan pan alahna chung uva, eihon jong tunia igenthei ihahsatnau dalha phot u hitin, igam inam a dingin pan lau hite ti chu, avela kahin phon hin tin, chua GPay number akikoi in, GPay number a hi, WhatsApp number jong um paipai ahin, panpina ihin bol jou tengle screenshot toh imin toh hin thot kit u hitin, hiche dungjuiya chu, nangho min jong, update hung kibol kit ding ahi ti jong chu, iga phon u ahin, amasa a jong, hiche ihin phondoh nau hi, ni li tobang ahitan, ali veina tobanga ihin phondoh u ahitan, ahin vanga tuni chan geiya mi 100 jeng jong kilhing nailou ahi ka nam mite ho. Tunia Kuki chate population ijat ham. Ahile tunia igam inam a dinga pan kalah e, kangailui, kalungset e, kanam, kangainai itiuvin. Ahile tunia Kuki nam sunga, Kuki chate gam le nam ngailu hi mi 69 bou ihiu ham. Hoitah a kigel u hite, tunia hiche video hin ve a, hiche video ve ho jouse jong nakioi lou diu ahi. Ahithei ahile, atam jong akiti poi na, demand kibol jong ahipon, igam inam a dinga pan la ho, tahchanu ho, kithopina dingin tuni hin eihon jong, 1000 2000 kahepoi. Gasih lhau tin, amaho kithopina dingin pan lau hite ti hi, ka nam mite ho kahin tep nom na hiuvin, amasa chu 56 chan ihin phon u ahin, tunia hi 57 a pat na 69 chan, pan ahin la kit uvin, tahchanu, tahchapa ho jouse, igam inam ngailu a, ken jong kagam kanam kangailui. Ken jong tunia hi kagam kanam kangailutna hi kakam sehseh hilouvin, anatoh in jong vetsah inge tia pan hin la ho jouse, Pathen in phatthei naboh uvin tin, tunia nanghon hichea nahin pehdoh sang uva, ale sanga tamjo in, Pathen in phatthei nahin boh kit tauhen ti jong chu kaseidoh nom in, ahile tunia pan hin la ho lah a, ahin tamtoh pen hi gave leu hen, akhatna a hi Nengneilhing Baite, aman 1000 ahin toh in, aban kitna hi K Jolly Duhlen, aman jong, 1000 ahin toh in, amani hi tunia dinga atoh tam pen loi ahiu ka nam mite ho veuvin. Tunia hi gamdang namdang isopi hon jong nasatah a eipohnatpiu ahi, ahile tunia anam sung agam sung genthei hon ipi bola tuni chan geiya ipohnat theilou ham, hiche vang lainat um ahi. Tunia hi ihamdoh uva social media thu isei u le mi ngaithei kiseidoh lou ahi. Ahivanga chu igam inam a dinga pan lau hite tile koimacha akalsong ngam kiumlou, kalkhat song ngam jong kiumlou. Hiche hi ivet tengle lainat um ahi, da um hi la, ka nam mite ho, ahithei ahile kigel phau tin, tunia nangin hichea 1000 2000 nahin toh jeh ahi, na inchen kikal leu ding jong ahi dihpoi. Hijeh chun ahithei ahile pan la soh kei ute ti jong chu kaga sei thei in tin, koi tobanga phone number a pe nomlou hon jong hichea hi QR code lentah a kikoi in video post bol a hiche scan bol a jong pe jing thei ahi ti chu, iga sei kit u hin tin, aban kitna hi gave leu hen. Biren Singh Audio. Hiche hi tuletu a hi inam sunga tahchapa ho panlahna jal a, ichan ham khat a tohgon kinei a, igam sung inam sunga boina hahsatna hung kipatna ho, hiche ho jouse hi Biren in planning phatetah a ana nei a, hiche dungjuia chu Meitei hon tunia igam inam ijat ham khat eihal lhah peh u ahitai ti hi ahin, hiche chu phondohna bol u hite tia hi, masanga pat a ana kipan a, Supreme Court a hearing i vel ijat ham khat hi ana um ahitan. Kuki Organization for Human Rights Trust hon na pan ana la uva, hiche court a hin polut nauva, hiche court a hin polut jou uva jong hi vel ijat ham khat hearing ana um ta. Ahivanga tuni chan geiya Supreme Court in thudih tah a vai ahop lou ahin na, court in phatetah a thu hi tanlhahna anei nailou ahin. Ahinla hiche audio tape ma hi ipi mong mong kijep ma ahilouleh Kuki chate a dinga ipi phachom um ham ti jong hi ihet lou jong hi maithei ahin. Hoitah a veleu chun tunia hi Kuki chate jouse hi vannoi leiset a um mihem hon Kuki chate mi phalou, mi gilou, achenkhompi jouse toh kina kidou ti ahi, eihet u ahin. Ahinla hiche Biren audio a kona hi, Biren in Kuki chate iti tha chimit ding ham, ati ahi tohgon ana nei a, aban le Meitei sunga, thingnoi, Arambai Tenggol mina ahin phu a, aban le State Force jouse mangcha a, Kuki chate tha chimitna dinga na ahin tohna ho, hiche audio a hi abona um ahi ka nam mite ho. Hiche hi tunia hi Supreme Court in itiham khat na, thutanna hin nei henlang, thudih tah a vai hin hom henlang, Biren Singh thusei ahi ti hi photchetna khat hin nei henlang, Biren Singh hin mo, Biren Singh thuseina ho hi aphotchetna khat, justice khat kimu henlang, thudih pa chu kimudoh henlang hile. Tunia Kuki chate vannoi leiset in themmo achanna ho chu a root cause ahin het diu chu. O, Biren Singh in hiche tobang planning ana nei jeh a, Kuki chaten genthei hahsatna atoh ahi. CM khat hi a, hitia chu community khat suhmangna ding jenga na atoh thei ahile, hiche pa vang hi mi phalou ahi. Ahin hetdoh diu ahi. Hijeh chun ka nam mite ho pan ilah diu ahi. Tunia jong Supreme Court na hiche Biren Singh audio tape hi vel ijat ham khat hearing um ta. Ahivanga court in, dihlou tahtah, achang le audio chom ahi, achang le audio asao jo ahin hiti khat ti, ti ahi, eileppi, eisei leppi, pi jing u ahin, ahinla, hiche Biren thusei ahipoi ti hi asei ngam lou ahi. Ipi jeh ham itile AI in Meitei pao chu hoitah a edit bol thei lou ahi. Hijeh chun amahon jong ahet mama u ahin, hiche Biren thusei ahi ti chu ahet u ahi. Ahivanga, minister khat hi a, BJP leader khat ahi jeh a chu amahon aleppi uva, panpi thei chan a panpi u ahin, ahinla tunia hi Kuki chate ikilungto uva, phatetah a taona inei uva, Pathen toh kitho a, itosot uva ahile chun, mihem in Pathen thilgon hi iti khel lamdang go jongle akhel lamdang thei lou ahi. Hijeh chun ka nam mite ho phatetah a ipan diu ahi. Kasei ma banga chu Supreme Court na vel ijat ham khat hearing um ahitan, kisei ahitan. Ahivanga ajat jat na neocha cha ho a excuse ahin bol jongle, eiho Kuki chaten kiphinna kibol lou, pressure imacha kibol ji lou jeh ahi. Ichan ham khat na Supreme Court in jong hitia chu phaje sa a, aban ban a extend abol bol jing ahin, tu chunga jong hi date 7 le hin, jing thai ni le hin, hiche chungchang hung kisei ding ahin, hiche va jong hi kigong u hitin, lamkai hon jong phatetah in gel u hitin, tu chunga Supreme Court in keihon ka thil thum pau ahilou vaile, hiche Biren Singh thuseina hi adih poi ahin ti kit ngei ngei ahile, hiche va vang hi ipi ham khat bol u hite ti pa chu lunggel inei phat u ahitai ka nam mite ho. Eiho hin thil khat ihin pohdoh pau, thil phatah tah Pathen in eihin peh ji ahin, ahivanga atosot ji, hiche chu sutjom ji, ihet ji lou jeh uva hi gentheina ichan ham khat itoh jiu ahin, tu chunga jong hiche audio tape hi achaina ahi theina ding te ahi. Pathen henga thum u hitin, Biren Singh in athuseina hi Supreme Court in ahi mong e tia ahin pom theina dinga jong ka nam mite hon geldoh u hite ti chu kaga phon thei intin, tuhin Lamka langa Titing Vaiphei in lekha ajihna khat ga ve leu hen, hiche masanga kei, Churachandpur Carnival laiya jong, Carnival petna ti taute, 2024 a Churachandpur kahung a jong chu SP pa nasan gei jong hi Kuki journalist min a ana kimupi a, phatetah a ana kisei ahin, aman jong hiche ADC pa bol ding ahin, ahinla tu le tu a ADC function lou ahi jeh chun, student organization ho mo kipe ahi, mopohna kipe ahi, ti a jong chu ana sei ahin. Hiche tobang ma a chu tuni a jong, hiche va Titing Vaiphei in lekha ajihna hi veleu chun, hospital a parking man kila kiti hi tuni akhatveina tobang ahi. I gamsung, i namsung a hiche tobang um khalou ahi. Ahivanga Kuki chate gamkai sunga hiche tobang a um hi da um kisa ahi. Hospital a chu adamlou khat chu gari a kipolut lou va ahile, ipi a kipolut ding ham? Ahile gari a kipolutna, adamlou hospital a um chu min an tha, ahilou va ahile, asil le chen ahin po jing ding, a visitor um jing ding. Hiche ho chu eihon tuni a parking fee ilah uva ahile, iti kihinso diu ham ka nam mite ho? Sum hi ngailu behseh uvin, i gamsung u khangtou theilou ahi. Henge sum chu ijakai bol thei ahi nai, i ngailut ding ahi. Hijongle adihlou lang panga hi i ngailut behseh ahile, i namsung lhahsamna khat jong ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Keihon kana sei u chu, i hetthemna diuvin hiche toh kisamkai. Hitua hiche va Titing Vaiphei in ahin jihna pen hi ahile, hospital a gari kipark ho, phatetah a kipark lou, aban le management umlou, aban le, hiche va visitor a hung ho jong gari parking man kila kiti ho chu dihlou ahi. Hospital in security kinei ahin, security a phatetah a security in avetkol ding, gari park na full tah ahile, gate na din a gari park na ding aum tapoi tia gari lutsah lou ding hi jeng. Hiche chu dih hi chu, hiche chu hilouva, sum du man a gari park na ding um hih jongle koulut teitei a khat lhaidoh theilou hila, kiting den leuva, hitia i tin ji pau hi thil dih ahipoi ti chu i gasei thei u ahin, keihon kana sei uva jong chu, hiche tua Titing in asei ma banga hi, iti ham khat na gari damage um tahen, akisukha um tahen, ahiloule amang um tahen, mo ipoh jou diu hinam? Tuni a i civil hospital a gari hung lhailut henlang, a parking fee ape tai tiu te. Ahivanga chu a gari ana mang tale, hospital a galut na hung potdoh kah a, a gari ana um talou le, hiche va gari parking fee la ho hin gari thah na pe jou diu hinam? Hiche risk chu ipoh ngam louva ahile, bol louva pha hi kati nom in ahi. Hijeh chun bol jong bol pon tin, hiche tobang ho hi sum du nan bol pou hite ka nam mite ho. Tua jong Churachandpur lampi hi alen alen ahin, ahivanga lamlen pam dunga parking isem uvin, student hon sum idong uvin, hiche sum dong ho khun itiham khat na gari ana mang ase um henlang hile, nasah diu hinam? Nasah jou diuva ahile bol uvin, ahinla nabol jou lou diuva, nasah lou diuva, gari thah nape jou lou diuva, risk napoh ngam lou diuva ahile, hiche ho hi ibol louva pha ahi. Ajeh chu thil ijakai hi a system um a, adan um ahin. Hiche dan pa chu ijui jou lou ding ahile, dan dihlou tah in thil bol pou te ti hi tunia neocha iga sei be kit u ahin. Chule Bishnupur District gamkai sunga jong hi State Force le Army officer ho, na, Central Force ho kithokhom a hita chu patrolling ana bol uvin ahile, galmanchah tampi jong ana mandoh kit uve ti jong chu mu ahin, hiche va imu theina diuvin a list ho jong ahung kitahdoh in, aban le hiche chungchona neokhat kasei nom chu ahile, tua jong hi Manipur government henga lekha kisubmit na, agangthei lam pen a tua illegal tah a thal lut kibol ho akinungmu tai, asanga tamjo kimu ahitai ti loi, sei loi jong aumin, ahilouva ahile akimu lhing kigo ahitai ti ho loi jong aumin. Hijeh chun tua hi Manipur government DG henga hi lekha kipe a, agangthei lam pen a hiche ho hi report dihtah nahin pe diu ahi tia jong hi lekha kipe a, hita chu report ho jong hi ni 30 kah a ahin pelut diuva jong hi tepna kibol ahin. Hiche ho jong hi ichan gei hung gei ding ham, ni 30 jou teng jongle update um jongle hiche ho jong chu hin bol nau hitin. Aban le Mizoram gamkai sunga jong hi thal a kivei mi thum ana kiman e ti jong hi mu ahin. Tu le tu a hi gave leu chun a thal mat ho jong hi chu hi Kolang thal chu hi. Burma gamkai sunga galkap ho khu imu jing diu ahin, eiho nam sepai ho jong tampi um ahin. Hiche hon jong ajah ho khu imu diu ahin, hiche ho hi Kol lang thal ahin. Amahon joh ding tia chu apoh dan u ahin, ahinla Mizoram Police in ana mandoh e ti ahin, AK 7 toh achang 2050 lang ana mandoh uve tia jong chu mu ahin. Tu le tu a hi Burma gamsung jong hi athu hi kisei nom behseh lou ahin, ajeh chu masanga pat a ken kana sei jing ahin. News kahin sei til a jong chu Burma gamsung hi kana ha focus loi khat ahin, ahinla lungtoh tobang ahilou jeh a chu ana kisei talou. Kol gamsung hi kasei talou ding hi tia ana kisei talou ahin. Tunia hi neocha mipin ha request jeh chun ihet theina diuvin, alim ho vang ima hin tahdoh pong katin, hijongle ihet themna diuvin gasei leng. Tu le tu a hi junta ho hung hat thah u ahi. Adehset na Sagaing Region a hi junta ho hung kitollut uva, ichan ham khat na hung hat uva, eiho nam sepai ho hi, tua hi jamcheh gam u ahitan, masang banga tha nei talou ahiuvin. Hijeh chun HTC Moreh a, HTC Hill Tribal Council hon jong lekha ana so uva, Kol gamsunga lut lou ding ahi. Kol gamsunga ilut na ahile Kol sepai ho gilou uvin, mi man jiuve tia aseina pen jong chu hiche hi ahin. Masanga chu eiho ihat lai uva chu akhoh pon, ahinla tua hi eihon tha kinei talou. Hita chu Kol sepai ho hi hung hat lheh jeng u ahitan. Hijeh chun koima gamsunga hi um thei ta behseh louva hung um ahiuvin. Hiche ho a kona jong hi thal hiche ho hi johdoh ding tia jong hi tohgon nei jong hi maithei ahiuvin. Hijeh chun Mizoram Police hon jong ana mat u ahin. Tu le tu a jong hi Tangkhul ho ahiuvin, Meitei ho ahiuvin, nipin toh a hi talks ho anei uvin, ceasefire bol ding dan ho ahilou vaile, junta kithopi jeh uva, agal jona chung uva, ipi ipi ham thumna demand jat chom chom ho jong hi anei uve ti ho jong chu mu ahin, ahinla official tah a thuphon vang hi akimu nai pon, hijongle nipin toh a kihouna chu jan hi akichai ti jong chu mu ahin. Aung San Suu Kyi jong hi athi tam tia mi tampin ginmona anei ahin, ahinla jan hi a chu Red Cross hon aga kimupi uvin, phatetah in kihouna ana nei uvin, adam nai tia chu CCTV a kona alim akapdohna ho jong ahin so uve ti chu ihet theina diuva iga phon u ahin. Hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a igamsung inamsung umdan ho le mipin ihet thei diu le tunia igam inam ngailut ding ahilou vaile igam inam in pan ilah ding u chu hoilang pa ham. Tunia hi eiho asunga ikidem dem jeng diu ham ahilou vaile igam inam in tua angaichat pen hi ipi ham. Hiche imu lou jeh uva chu asung langa kiboina um jing ahin. Hijeh chun hiche lang chu hoitah a focus bol leu hen, igam inam in zalenna kimu hen lang, vaihopna tum khat kinei hen lang hile, tuni asung langa iboinau le apolanga iboina ho jouse hi kisulham thei ding ahi ti pa hi ihet uva. Amasapen in igam inam zalen theina ding hi Pathen henga thum u hitin, nam miten jong itahsa tah in pan lau hite, kam maimai a sei louvin, thutah le dihtah a dingo u hitin, igam sunga Meitei lunggel popo tin, Pangal lungthim popo tin, khat le khat kilungset tah le thudih tah in vaihom u hite ti chu kanam mite ho kahin tep theina hin tin, tuni Kuki News hin ve ahin ngai ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.